білмедім не болды, нелер болды. Екеуміз екі тарапқа кетпектеміз. Осы жерде қоштасуымыз керек. Сізден әлтімасым, мені бей опа демей. Себебі ұқтиярым өзімде емес. Қане енді? Қане енді аз болса да менің сөзіме, жүрегіме атаның құлақ салса. Сізден кешуімді айтты. Кешірім мені. Бір тарепте атаны, бір тарепте сіз тұрар едіңіз. Сіздің қапыңызге жүрегіме құлақ тұр. Атамнамнан кеше алмаймын. Ұмытпа, қай жерде кім менен болмайын. Жүрегімді тек қана сіз жасайсыз. Қарақалпақша.com Сенсіз өтер өмірім, жалғызлықта өкініп. Сен едің бақыт құсым, барлығымнан айырылдым. Өзге жанды сүйіпсен, қайтейін әләжім жоқ. Келін болдың бүгін сен, өзге үйге кеулің тоқ. Бақытлы ашық жігітің, жүрегімде дәт болдың. Жаным сен сөзіме, тағдырыме бағындың. Өзге жанды сүйіпсең, қайтейін әләжім жоқ. Келін болдың бүгін сен, өзге